Guys, pengumuman pengumuman. Cowok, cewek, yang penting subscribe. Dah. Kalau enggak, ntar digigit cacing. Oke, dadah. Assalamualaikum. Katanya lo mau kuliah? Iya, saya mau kuliah, Teh. Kuliah di mana? Di Ono, yang orang pada gede-gede banget. Lah, ngambil apa lu? Ngambil komputer, Teh, lah dari mama. Lah, lu mau maling lu. Ada siapa? No. Iya, Teh. Bu, mau nanya kita ini. Lah, Anu, kita kok nyariin ibu si Anu, pada bayar bayar. Lah ini aja nih siapa nih? Sani, Asti, pada bayar. Lah dia doang yang bayar. Orangnya yang mana sih? Coba lihat apa? Di fotonya enggak? Kan Anu. biasanya megang KTP begitu. Lah, ah, Iya, ada. mana coba lihat. Mana? Bu, Elah. Apaan? ada nih, Bu. Ada kamu mari. Tuh, Hah? Saya kenal ya? Oh, kenal. Siapa ya? Siapa ya? eh, kan bukan ada. Saya kenal. Coba. Nah, aku ini, Bu. Orang kontrakan. Orang kontrakan. Ke sono. Oh, tadi kan teman saya di sini yang lari kali ya? Yang lari. Nah, iya lari sana itu loh, Bang. Busut dah. Nah, kita mulut, Bu. Sono benar. Iya. Nah, ngejar ini. Lu ngapain, Ki? Kak Anu kita lagi begawe. Gawe nggak nyari apa lu? Hari ini tagihan, mama busuk lagi bayar-bayar. Buset, ih lu kah? Oh, Ye, banyak utangnya. banyak 2 juta kurang seberapa tuh Buset, supaya bayar. Kudu bayar itu mah. Lah iya, Lah. panci kagak bayar. Buset, panci terus. Coretan kagak bayar, ulek kan. Belum bayar semua. Iya, lu nggak bayar. Tagih kita. Lah iya kita tagih saya lari ke sono. Lah, tagih. Lah iya, nih orang yang kayak begini nih. Mana? Tuh. Ngapa lu? Ini bini gua. Hah?